No, Billy, I haven't done that dance since my wife died. No, Billy, I haven't done that dance since my wife died. There's a whole crowd of people out there who need to learn how to do the scarn. Don't ask questions you don't wanna know. Learn my lesson way too long ago. To be talking to you, Belladonna. Should've taken a break, not an Oxford comma. Take what I want when I want it, and I want you. Agora rapaz, hoje di novu N sta li ku nhos na grupu Nerds di Cabo Verde, ami, si nhos ka sabe nha nomi inda, ami é Carlos, ou Captain CPV, né, na maioria di jogus ki el nha nomi. Hoje N sta ben fala ku nhos sobri más un série, dja N ten uns 3 simana ta faze, ta tenta faze pelo menos un vídeo pa simana ta fala sobri algun série ki N ta rekumenda, pa nu kre muda grupu pa fika más inkluzivu ku otus ku otus formas di entretenimento, não só jogos. Nton, hoje N sta ben rekumenda The Office, ki é nha série favoritu e é un di kes favoritu di Nelson tanbê, dipôs ki N ten anus ta rekumenda pa e odja, kantu ki e odja e fla, oh, yeah, top do top. Nton, oji nha vídeo é rekumendason di kel série li, né? Série é txoma The Office, entre aspas, US. Pamodi é baziadu na The Office ki foi fetu na Inglaterra pa Ricky Gervais. Pontu prinsipal di série, né, é tenta faze kel humor vergonha alheia, ki na Inglaterra é ta é ta fai txeu susesu, pa es ten un humor un poku diferenti di Merka ô maioria di mundu. Nton série The Office faze txeu susesu na Inglaterra, ma é ka foi é ka foi tantu susesu fora di la pamodi izatamenti kela. Kel humor baziadu txeu na vergonha alheia, algen ta odja i Tipu, óras ki mi ta odja The Office di Merka, né, ka di Inglatéra, bu ta xinti kel vergonha li, tipu, alvês bu ta konekta ku kel kuza, pamodi porra, kuza ki nha modi sta faze, ta vergonha ku kuza ki bu ta faze. Nton, na kel di Inglatéra é mutu pior óras ki kes ten kel-la, bu ta fika tipu sen jetu di kel séri. Nton é baziadu na kel-la, né, i primeru tenporada di The Office di USA foi tipu kópia, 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 kópia di kel di Inglaterra e resebe txeu krítika, né? E dipôs, kandu ki série foi renovadu pa segunda temporada, grasas a Steve Carell, ki é ator prinsipal, e faze un filmi ki tive txeu susésu, nton gen fla, nu kre poi más Steve Carell na tilivizon pa gen odja. E skritores fla, ok, nos xansi di tenta salva série pa ka fika pa nada. Es arma muda skrita, né? Es muda es arma tonal na kel sensu di um, vergonha alheia. Es arma tonal un pokinhu, es arma tenta pui Michael Scott, ki é personajen di Steve Carell, un poku más agradável pa públiku, pamodi na primeira temporada Kritika prinsipal foi ku personajen prinsipal pamodi es ka gosta del, es ka es ka sabe pamodi ki supostu es sigi un seri ki supostu ser di kel personajen li i es ka xinti konektadu ku kel personajen. Nton, na sugunda tenporada es tive ki da-l un poku di riskrita i foi u ki foi, seri txiga 9 tenporada i ya, un di kes maior susesu di NBC i kes un di kes seri más famozu di Merka. Na mundu ainda nau. Bon, série ten é ka só rodiadu na Michael Scott, né? Série é fetu na é supostu ser un enpresa ki es ta bende papel, undi ki Michael Scott, ki é personajen prinsipal, é boss, ma tipu é un xefi ki txiga na kel postu la, bu ka sabe modi ki el txiga pamodi el ka ten el ka sabe modi ki el ta konekta ku algen, el ka sabe pâpia ku algen, el ka sabe el ka ten un i abilidadi di konversa ku algen, di lida, di ser un lider. Ya, kel-la ki N sta tenta djobe palavra. I nton séri, pa pensa ya, séri, xa N ka da spoiler, é rodiadu na kel-la. É odja rilasionamentu entri Michael Scott komu un boss ta tenta ser lider di kel grupu di pesoas li, né, ki el ka ten minimu ideia modi ki el ta ser, kuze ki el ta faze, nton La ki tenta kel foku di vergonha alheia pamodi bu ta fika li pamodi série é un stilu di dokumentáriu kel-la ki ki es ta faze nton bu ta odja personajen ta reaji ku kamera es ta papia ku kamera tudu kes tipu kuza la na kel sala ki N sta na kel momentu li na vídiu é undi ki es ta bai senpri pa ta faze kumentárius di ladu tipu es ta txoma-s pa la i es ta bai sta faze un kumentáriu di kuzê ki sta pasa na na office na kel dia, né? É tipu isu. Um, yeah. Nton, uh, na kel momentu la bu ta ta konxe otus personajen, pamodi maioria di kuze é Michael Scott ta interaji ku es. Ma ora ki ta ta interaji ku es, principalmente na primeira temporada, es ta introduziu a otus personajen di série, né? Tipo Dwight, ki é un di kes midjor personajen di série, ten Pam ku uh, Jim, eh, tipo lansi más romántiku di série, pa es ten yeah, kel ladu romántiku tanbê ki es tenta faze entri dos personajen ki ta trabadja na kel mesmu skritóriu. Um, ten personajens ki ta fika más relevanti más pa frenti, ten Angela, ten Kevin, ten Stanley, ki é kel moço pretu ki sta bem atrás lá. Ten, yeah, ten Creed, ki é un di kes personajen ki ta atxa más engrasadu na série. E ka ta parse txeu, ma ora ki ta parse sempre algu dimas. Nton, es sa ta introduziu pa kes personajen li, tipo, poku a poku na série, sa ta mostrou kes personajen ki sempre bu ta na, na fundu, ma es ka ta parse ta papia txeu. Mas pa frenti es sa es sa introduziu es e tal. Nton, é tipo ki bo sa ta faze parti di kel skritóriu. Nton, kel é un grandi motivu di es ser un di kes nha série favoritu. Bon, tipo, ten uh, txeu relacionamentus na série, né, ku ten ki analiza. Ten Obviamenti Michael ku kuazi tudu algen ki trabadja la, ma ten ten Michael pode fla di Michael so ku otus personajen solo, tipu Michael ku Pam, Pam foi se asistenti pa txeu tempu i es ten un relasionamentu tipu mais ou menos pai i filha a un sertu pontu. Um, ten Jim ku Pam, né? Jim ta ten crush na Pam desdi inísiu di série, nton kel é un kuza ki es ta dizenvolve pa txeu tempu. Ten uh, Dwight ku Michael, Dwight é midjor trabadjador di lugar, né? Ma se objetivu é sempri ser boss di lugar a el, el kre ser xefi. Nton el ta kre, you know, lendi kadera Michael o máximo possível, ki eu acho que ta txiga la. Uh, ten Dwight ku Jim. Jim é exatamente o oposto. Jim ka kre sabe nada de trabadju, el trabadja bai pega se xeki, laba kaza, el bai la pa da Pam koru. Nton, ó ki ten Dwight ku Jim, ses uh, relacionamento é meio ki Jim ta faze gozo ku el, né? El ta, um, el ta faze pegadinhas ku el, el ta panha sukundi un kuza pa li, algo tipo. Na série, kuazi tudu episódio ten algun kuza ki Jim ta faze ku Dwight durante episódio. Nton, kel éra ki es ta odja kuazi nhos disidi odja série. Kazu nhos disidi odja série. E bon, N ta finda vídeo so ta fla nhos nhos da série di xansi, né? Uh, série normalmente ora ki ta dura más do ki 3 temporada, nhos sabe ma série é bon, série ten 9. Uh, N ta fla nhos da un xansi, é un di kes midjor série di komédia ki N odja. É ka tão um, sima Curb Your Enthusiasm, ki N rekomenda se semana pasadu. É ka tão uh, politicamente incorreto sima kela. É ten kes tipu di komédia, tipo kes piada ki es ta faze de vez em quando, ki é un poku más Ma es ka tinha tantu liberdadi na faze kela sima Curb Your Enthusiasm ten pamodi NBC ku HBO é diferenti. Nton é ka tantu fora di série na kel kezitu la. Ma é ten se xarmi, né? É, foi, pelo menus na Merka, é foi primeru série di kel stilu la ki mi N sabe, stilu uh, mockumentary ki es ta txoma-l, ki é kel stilu dokumentáriu falsu, né? Pode ka un dokumentáriu di verdadi. Uh, nton, e, e foi meio ki e da kumesu pa kel tipu di série la. Hoje em dia ten mutu más tipu série ki es stilu la. N ten faze un série di un ki sai resentimenti, vídeo, né? Não é série. N faze vídeo di un série ki sai na kel mesmu stilu li, más resentimenti. Um, N gosta txeu tanbê, ma asuntu li é The Office. Nton, N ta fla, nhos da un xansi, nhos odja primeru tenpurada, sugundu tenpurada, prontu, senpri N ta fla nhos odja kes primeru dos tenpurada. Ami N gosta di primeru tenpurada, ma maioria di algen ka gosta di primeru tenpurada. É so 6 epizódiu, era kel um, pilot season, por assim dizer, pamodi é so pa odja si si ta panhadu o no. I es kaba pa panha-l ku txeu sforsu, es kaba pa panha série, es um, renova pa sugundu tenpurada i a partir di la foi Livre, leve, solta. Nton, N ta fla nhos odja pelo menos kes dos temporada la. Si nhos ka kurti dipos primeiras dos temporada, bon, fazer o ke, né? Ma N ten serteza ma 90% di ken ki odja ta ben gosta di série. Nton, é so kela. N ta spera ma nhos ta odja. I di novu, kanal é Nerds di Cabo Verde. Nhos da kel like, subskrison, tudu bla bla bla, N sei kuze modi é. Ya. Bad, bad news. One of us is gonna lose. I'm the powder, you're the fuse. Just add some friction. You are my strange addiction. You are my strange addiction. My doctors can't explain my symptoms or my pain. But you are my strange addiction. I'm really, really sorry. I think I was just relieved to see that Michael Scarn got his confidence back. Yeah, Michael, the movie's amazing. It's like one of the best movies I've ever seen in my life. Deadly fever, please don't ever break. Be my reliever, 'cause I don't self medicate. And it burns like a gin, and I like it. Put your lips on my skin, and you might ignite it. Hurts, but I know how to hide it. Kinda like it. Bad, bad news. One of us is gonna lose. I'm the powder, you're the fuse. Just add some friction. That's what she said. You are my strange addiction. You are my strange addiction. My doctors can't explain my symptoms or my pain. But you are my strange addiction. Did you like it? Did you like that? Which part?